Ilulissani eqqakkanik ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik nassaartoqareersorlu politiit suli kinaassusersinngilaat pasineqartumillu suli tigusaqaratik. Taamaattumik nunaqqatigiit tupaqqallutillu ernumapput. Tupannartorujuuvoq nunaqqataalluni illoqarfik taama ilisarisimaqatigiiffinni kigutingisoq, tusagaqarnatalu inummik tammaasisumik imaluunniit arlaannik pasittaasaqarsimasinnaasumik tigusaqartunik assorujuk tupaqqanarpoq. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq. Qulequtarisat saniatigut allanik aamma soorunami nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigeriartigu. Ilulissani eqqakkanik ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik arfininngormat nassaartoqareernerata kingorna politiit qatserisartullu eqqakkat akornanni inuup timaata ilaanik ujaarlerlutik ulappupput. Nassaarineqartup kinaassusaa suli ilisimaneqanngilaq pasisamillu suli tigusaqartoqarani. Eqqakkat ujaarlerfigalugit misissoqqissaarneqarneri kingusinnerpaamik ataasinngorpat naammassineqarnissaat politiinit maanna naatsorsuutigineqarpoq. Maani Ilulissani ikuallaaviup eqqaani politiit qatserisartullu ujaarlerput. Inuup timaata ilaanik arfininngormat nassaartoqareernerata kingorna eqqakkat ujaarlerfigineqalerput. Inuullu timaata ilaanik nassaartoqaqqittoq politiinit ippassaq marlunngornermi paasissutissiissutigineqarpoq. Danmarkimiit nakorsartoqusut timaanik misissuisartoq aamma naalagaaffiup politiiviniit pinerluttoqarsimatillugu paasiniaasartut Ilulissanut ullumi tikipput. Taakkulu inuup timaata ilai qanga timimiit peerneqarsimanersut ilaatigut paasiniassavaat. Pinerlinneqarsimasorisap qanittukkut kinaassusersisinnaanissaa neriuuteqarfigilluarlugu politiit misissueqqissaarnermut immikkoortortaqarfiata pisortaa Jan Lambertsen oqarpoq. Suliamut alianartumut killiffik pillugu Nuummi politeeqarfiup silataani tusagassiortunut katersortitsigami ilaatigut ima oqarpoq. Vi har en del spor, der skal undersøges af teknikerne. Vi har jo desværre de her ligdele, som obducenten skal ind og kigge på. Nassaat arlallit paasiniaasartut misissussavaat. Ajoraluartumimmi toqusup timaata ilaanik peqarpoq. Taakkulu toqusup timaanik misissuisartup aamma misissussavai. Nassaarineqartup qanoq utoqqaatiginera misissussallugu. Angutaanera naatsorsuutigivarput qanorli utoqqaatiginera paasiniarneqassaaq, paasisallu taakkua pinerluttoqarsimanerannik paasiniaanitta sumut ingerlateqqinnissaanut atorneqassallutik. Ikuallaavimmi nassaagut soorunami misissorneqassapput. Taakku pillugit annerusumik oqaaseqarsinnaanngikkallarpunga, kisianni nassaarineqartuni arlallit soqutiginaateqartorujussuupput. Pinerlineqartup piffissap sivikitsup iluani kinaassusersisinnaanissaa neriuuteqarfigilluarpara. Aamma tamanna tunngavigalugu pinerlineqartoq misissuiffigereerutsigu susoqarsimanerata paasineqarnissaa neriuutigaarput. Qatserisartut Ilulissat avataaniit misissuinermi ikiuukkiartorlutik aamma tikisinneqarput. Taakkulu peqatigalugit ikuallaavimmi eqqakkat kingusinnerpaamik ataasinngorpat misissorneqareersimassasut politiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Ilulissani ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik marlunnik nassaartoqareersoq Ilulissani innuttaasut ilaat tupaqqallutillu toqqissisimanngillat. Ilulissani eqqakkanik ikuallaaviup silataa arfininngormalli politiinit qatserisartunillu ulappuffioqaaq. Eqqakkammi akornanni inuup timaata ilaanik nassaartoqarpoq. Tassa aallaqqaammut tupattorujuuvunga aamma maani illoqarfimmi taamatut nalaataqarnikuunnginnatta. Assorsuaq tupannarlunilu aliatsannarpoq. Ilulissani ilisarisimaqatigiiffiutigisumi pisup pinera innuttaasup allap aamma tupaallaatigaa. Tupannartorujuuvoq nunaqqataalluni illoqarfik taama ilisarisimaqatigiiffinni kigutingisoq, Tusagaqarnatalu inummik tammaasisumik imaluunniit arlaannik pasittaassaqarsimasinnaasumik tigusaqartunik assorujuk tupaqqanarpoq. Taamatullumi nassaartoqareersoq meeqqat illoqarfimmi takussaajunnaarput. Maluginiakkama annerpaartaasa ilagivara illoqarfimmi meeqqat unnukkut aneertaruttorlutik akisussaasuisa angajoqqaavisa aneertittannginnerata taanna maluginiakkama siullerpaartaavaat. Kiisalu innuttaasut qanittukkunni eqqaaniaanermut peqataaninni innuttaasut ataatsimuussusermik maani arlaatigut pigisaqarput, kisianni soorunalimi aamma misigineqataanertik takutippaat. Ulunnguaq Nielsen Mølgaardilu inuit nittartakkakkut attaveqatigiittarfiatigut nunaqqatiminut kaammattuuteqarpoq, inuit kisimiittut ilaqutaasunik nalunngisanilluunniit alakkarterneqalaassasut ajunnginnersut qulakkeerneqarniassammat. Tassaana eqqarsaatigilluinnalerakku taamatut tammaasaqartoqarnerani imaluunniit pasittaassaqartoqarneranik tusagaqaratalu illoqarfitsinni inoqarmat angerlarsimaffimminni kisimiittunik immaqa ilaquttaminnik alakkakulaneqanngitsunik. Taava taamaalillunga eqqarsaatigileriarakku kaammattuutiginikuugiga ilaqutaqarunik kisimiittuusunik imaluunniit nalunngisaqarunik angerlarsimaffiannut alakkalaarlugit ilumut ajunnginnersut qulakkiilaarneqarnissaa taanna kissaatigalugu. Innuttaasut tusatsiakkaminnik oqallinnerat aamma maluginiarneqarpoq. Taamaattumik najukkami ataatsimiititaliami ilaasortap inuit attaveqatigiittarfiisigut tusatsiakkanik siammarterisoqannginnissaa kaammattuutigaa. Tassa malunnarpoq aamma inuit nittartakkakkut social media aqqutigalugu assigiinngitsorpassuartigut qappupput, kisianni taanna angorusunnanngitsorujuuvoq una pisoq sakkortummat. Taamaattumik uku suliaqartut sulilluarnissaannut kissaatigiinnarsinnaavakka taavalu innuttaasut kaammattorlugit tusatsiakkanik ingerlatseqqittannginnissaa pissasoq. Taavalu Ilulissani pisoq qimallugu nutaarsiassanut allanut maanna saassaagut. Nunattalu iluani nutaarsiassat naatsut takoriartigit. Kalaallit Nunaat EU-mit aningaasarpassuarnik tapiiffigineqartussanngorpoq. Nunammi EU-mi ilaasortat Kalaallit Nunaata ULT-mik aaqqissuussinermiit 225 millioner euronik, tassa koruuninngorlugit 1,7 milliarder koruunit missaannik, 2021-miit 2027 tungaanut tapiiffigineqarnissaa akuersissutigigaat Naalakkersuisut tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Aningaasaliissutip taakkua 90 procentiisa nunatsinni ilinniartitsinermut tunngasunut atorneqarnissaat Naalakkersuisut aalajangerpaat. Sinnerlu 10 procentit mingutsitsinaveersaarnissamut ineriartortitsinermut atorneqassallutik. EU-mik isumaqatigiissutip naammassineqarnera nuannaarutigeqaara. EU-mik suleqateqarnitta pingaaruteqassusia isumaqatigiissuteqarnikkut naqissuserneqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede tusagassiuutinut nalunaarummi taama oqarpoq. Nuummi coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat tallimat paasineqarput. Tunillatseqqasunillu arlalinni sumi tunillatsissimanersut ilisimaneqanngilaq, nunatsinni nakorsaaneqarfik taama allappoq. Covid-19-imut misissortinnissamut periarfissaasut ulloq unnuaat kingullermi annikissimasoq aamma nalunaarutigineqarpoq. Coronartunilu napparsivimmiittuusuni ataaseq angerlarpoq. Uninngasulli ataatsimik ilaqqillutik, tassa taamaalillutik suli marluk uninngasutut nalunaarsorneqarlutik. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni nunatta kangiani qiluukkanik kisitseqqinnissaq pisassaqqinnissarlu politikerit arlaqartut angorusuppaat. Nunatta kangiani qiluukkanik isorartunerusumik kisitsinissaq Aqqaluaq Biilmann Egede taperserpaa. Isumaqarpunga paasissutissanik katersinermi ullut ikippallaat atorneqarsimasut. Taamaammat tamanna tamakkiisumik paasissutissiinerunersoq apeqqusarpara, taanna taama itisiliivoq. Kisitsineq tamanna biologip innersuussutaanut sunniuteqarnerungaarnavianngitsoq Pinngortitaleriffimmiit nassuiaatigineqarpoq. Tamatumunngalu qilalukkat qernertat ikippallaarnerat biologit pissutaanerarpaat, taamaammat Naalakkersuisoq misissuiniarpoq Pinngortitaleriffiup piniartullu isumaat naapiffissaqarsinnaanersut misissussavara. Piniakkat tamarmik nungusaataanngitsumik piniagaallutillu illersorneqartuassapput, Aqqaluaq Biilmann Egede taama oqarpoq. Pisassiissutit eqqarsaatigalugit killilersuutit amerlavallaartut Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiata siulittaasortaava Nikkulaat Jeremiassenip siulittaasunngorniarnermini saqqummiilluni oqaatigaa. KNAPK-llu siulittaasortaavata aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup innersuussutaa qanoq isummerfiginiarneraa aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup pissangatigaa. Siullermik siulittaasunngortoq pilluaqquara naalakkersuisut sinnerlugit aammalu siulittaasuusimasoq qujaffigalugu isummersoqatigilluarneranut. Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartut Kattuffiat sapaatiummat ataatsimeersuartitsimmat ukiuni kingullerni arfineq-pingasuni siulittaasuusimasoq Henrik Sandgreen Nikkulaat Jeremiassenimit taarserneqarpoq. Taassuma aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup innersuussutaa isumaqatigiinnagu sapaatiummat qineqqusaarnermini ilaatigut oqaatigaa. Nunatsinni pisassiissutaasut eqqarsaatigalugit allaat imatut oqartoqartalerluni aalisartut amerlavallaarput. Ila arraa. Nunatsinni inumminiarannguit ikittuaraapput taama nunami atsigisumi. Kisiannili aporfilersuutit aalisarnermi piniarnermilu annertuallaaqaat. Aalisarnermulli naalakkersuisup taama oqariartuuteqartoqarnera eqqissisimasumik tiguaa. Taassuma maluginiarpaa aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaa 316-inik grupperneqartoq tamakkerlugu Nikkulaat Jeremiassenip atuarsimanngikkaa. Taamaattumillu isumaliutissiissutip innersuuterpassuinik KNAPK-p isummernissaa Aqqaluaq B. Egedep utaqqimaarniarpaa. Tassani maluginiarpakka arlallit siunnerfiit nutaat suliarineqarnissaat inassutigineqarpoq. Taamaammat apeqqutaasorujussuusoq uani aalisarnermut inatsisissap suliarineqarnissaata tungaanut isumaliutissiisummi tunngavigineqartut allat tamarmik aamma imarisai qanoq isummerfigineqarumaarnersut KNAPK tungaaninngaanniit. KNAPK siulittaasussamik sapaatiummat qinersimmat Nikkulaat Jeremiassen 16-inik taaguunneqarluni siulittaasunngorpoq. Henrik Sandgreen arfinilinnik qinerneqartoq, qinigassanngortittut pingajuat Jens Meeraq Lyberth pingasunik qinerneqartoq. Meeqqat 330.000 tungaanoortut Frankrigimi katuullit oqaluffiini palasinit allanillu sulisunit ukiut 70-it ingerlanerini kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimapput. Tamanna nalunaarusiami saqqummiunneqaqqammersumi inerniliunneqarpoq. Nalunaarusiamittaaq suliaqartut inerniliuppaat katuullit oqaluffiini sulisut 2900 3200-llu akornanniittut meeqqanik atornerluisarsimaneri pillugit uppernarsaatissaqartoq. Taakkuli amerlanerusinnaasut ilimagineqarpoq. Atornerlunneqarsimasut amerlanerpaartaat nukappiaraapput, 80 procentimik nukappiaraasut nalunaarusiami inerniliunneqarami. Katuullillu oqaluffiini palasinit sulisunillu atornerlugaasimasut peqatigiiffianni siulittaasup akisussaasuusut saqqummiussinerup kingorna sakkortuumik oqaaseqarfigai. Vous devez. Ajortuliarineqarsimasut tamaviisa pillugit akiliuteqartariaqarpusi. Ces crimes. Talibanit Afghanistanimik tiguaanerisa kingorna nunani killernit siullermeerluni tikeraartoqarpoq. Tuluimmi atorfilittaasa Afghanistani pillugu immikkut suliaqarlutik akisussaasut Talibani ministeri Kabulimi ippassaq marlunngornermi naapippaat. Ataatsimiittulli ataatsimeereernermi kingorna assigiinngitsuni oqaaseqarput. Nunami taakkua marluk akornanni attaveqarnerup qanoq iliorluni attatiinnarnissaa oqallisigineqarsimasoq Talibanit oqaaseqartartuata tuluit aviisiannut The Telegraphimut oqaatigaa. Tuluilli Talibanit Afghanistanimik tiguaammatali akuersaannginnertik oqaatigiuarnikuuaat. Ataatsimiinnissamillu aalajangersimaneq misiliinerummat eqqortuusoq ataatsimiinnermi peqataasut ilaata Twitterimi allappaa. Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe aappaat sapaatip akunnerata naanerani nunatsinniissaaq. Dronningip aqaguagu tallimanngorpat Ilulissani taavalu arfininngorpat sapaatiuppallu Nuummiinnissaani pisussaqangaatsiarpoq. Soorlu Ilulissani Kangiata Illorsua pulaarneqassaaq. Nuummi Hans Egedep oqaluffiani pisortatigoortumik sapaatiuppat biskopinngortitsisoqarnerani peqataassalluni. Atagulu ataqqinartorsuup Dronning Margrethep nunatsinni sapaatip akunnerata naanersiornissaanut pisussat pingaarnerit takulaariartigit. Aqaguagu tallimanngorpat nalunaaqutaq ataasinut qiteqquppat Dronning Margrethe Ilulissanut tikissaaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede Avannaatalu Kommuniani borgmester Palle Jeremiassen Ilulissat mittarfiani tikilluaqqusisuusallutik. Dronningapput tikilluaqquneqareeruni illorsuaq una alutornaqisoq Kangiata Illorsua takornariassavaa. Tassani saqqummersitaq Sermeq pillugu oqaluttuaq takuniarneqassalluni. Tamatuma kingorna angallammik Ilulissat Kangerluanukassapput unnukkullu borgmester Palle Jeremiassen qaaqqusissuulluni Hotel Arcticimi nereqatigiittoqassalluni. Dronning Margrethe uigigaluanilu Prins Henrik Ilulissat umiarsualiviani kingullermik 2015-imi tikilluaqquneqaramik nuannisarnerat uani takuneqarsinnaavoq. Arfininngorpat ullaap tungaani Dronning Margrethe Ilulissat katersugaasivianeereeruni ualikkut Nuummut ingerlaqqissaaq, ualikkullu sisamanngulernerani Ilimmarfimmi aaqqissuussinermi peqataasalluni. Tassanimi Hans Egedep nunatsinnut tikinneraniit ukiut 300 qaangiunnerat malunnartinniarneqartussaavoq. Unnukkullu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede qaaqqusisuulluni Katuami nereqatigiittoqassaaq. Sapaatiuppat Nuummi Hans Egedep oqaluffiani Paneeraq Siegstad Munk pisortatigoortumik biskopinngortinneqarpat Dronning Margrethe aamma najuutissaaq. Tamatuma kingorna Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Charlotte Ludvigsen Katuami aamma dronningimut tunissoqartussaavoq. Dronningip nunatsinniillatsiarnera pillugu aaqqissuussinerit sapaatiuppat unnukkut naggaserneqassapput. Biskopinngortoq qaaqqusisuulluni nunatta kulturikkut illorsuani Katuami nereqatigiittoqassammat. Dronning Margrethe uigigaluanilu kingullermik 2015-imi Nuummiimmata Nuutoqqami tikilluaqquneqarput. Dronning Margrethe aasarisseruttornerani, tassa juulip naalerneraniit aggustip aallartisimalernera ilanngullugu nunatsinnut tikeraarnissaa siullermik pilersaarutaagaluarpoq. Taamanikkulli coronap tuniluutipiloornera pissutaalluni kinguartinneqarluni. Dronningip Ilulissaniinnissaani Nuummiinnissaanilu aaqqissuussat tamaasa ilisimasaqarfiginerulerusukkukkit pilersaarutit nittartakkatsinni knr.gl-imi paasisassarsiorfigisinnaavatit. Qanorooq naanialissavarput. DMI-mit silassamik ilimasaarut Paninnguaq Kristiansenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Silassartoqareerpallu Karl Davidsenip aallakaatitassiaa Atammimmiit Appamiunut immikkoortoq siulleq nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit isiginnaarneqarsinnaassalluni. Unnussiorluarisi.